شيء لله لهم الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah berada di penghujung Syawal. Ya, sebelum Syawal kita sudah melalui satu bulan yang penuh dengan keberkatan dan kemuliaan, yaitu bulan Ramadan yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran ya sebagai satu bulan yang diturunkan di dalamnya Al-Quran ya, dan kita kenal ia sebagai bulan Al-Quran, dan menjadi keumuman bagi umat Islam ya, mereka akan memperbanyakkan membaca Al-Quran pada bulan Ramadan. Ini sudah menjadi kebiasaan ya, tapi yang menjadi permasalahannya, apa yang kita lakukan pada bulan Ramadan apakah berterusan sehingga ya bulan-bulan setelahnya. Ya, kita ambil contoh para ulama-ulama terdahulu. Ya, ketika mereka ingin menyambut bulan Ramadan, mereka sudah mempersiapkan lebih awal. Ya, paling tidak 6 bulan sebelum Ramadan itu tiba, mereka sudah giatkan lagi amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama amal-amal yang sunnah dan juga membaca Al-Quran. Ya, bukan tunggu bulan Ramadan baru nak buka Al-Quran, bukan tunggu Ramadan baru nak qiyamul lail. Kalau kita kan terbalik. Ya, besok nak Ramadan, malam ni baru ya kalang kabut nak buat persiapan, baru nak pergi masjid, baru nak cari kain, baru nak cari sajadah, baru nak cari rida, nak pergi masjid sembahyang tarawih. Betul tak? Para ulama tidak begitu. Kerana apa? Mereka punya kekhawatiran nanti amal ibadah yang mereka lakukan pada bulan Ramadan tujuannya sebab bulan Ramadan, bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Makanya mereka mempergiatkan. Jadi amal ibadah yang mereka lakukan murni kerana Allah taala, bukan sebab datangnya bulan Ramadan. Ya, makanya kalau kita nak tahu amal ibadah kita ini termasuk amal ibadah yang lulus ataupun fail, ya tengok setelahnya. Setelah habis Ramadan, apakah yang kita lakukan pada bulan Ramadan itu masih berlanjut ataupun masuk Syawal? Ya, apa yang dilakukan pada bulan Ramadan juga ikut bubar. Ya, habis. Ya, tadarus entah ke mana, qiyamul lail entah ke mana, sibuk rumah terbuka, penat, ya, berjalan, baraan kan. Jadi tak sempat nak qiyamul lail. Tak sempat nak tadarus Quran. Ya, makanya para ulama setelah habis Ramadan mereka postmortem. Ya, postmortem amal ibadahnya ini. Ya, lulus ke tak lulus? Ya, istiqomah sampai 6 bulan ke depan. Ya, bukan hanya bulan Syawal ditengok, tidak. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar, ya, kemudian Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Ini. Ya. Makanya pada malam hari ini ya kita saling mengingatkan ya untuk diri saya dan para jemaah sekalian supaya kita sebagai makhluk ya atau orang yang Islam beriman ya jangan sampai kita tak jadikan
rutinitas harian kita dengan membaca Al-Quran. Ya, kita tahu bahwa Al-Quran itu merupakan satu anugerah. Anugerah daripada Allah kepada utusannya yaitu Nabi Muhammad SAW, kemudian diwariskan kepada umatnya sampailah hari akhirat. Yang mana kitab itu terjamin kesuciannya, terjamin keoriginalnya sampailah hari kiamat sebagaimana Allah sebutkan dalam Al-Quran, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang turunkan Al-Quran dan kamilah yang menjaganya sampailah hari kiamat. Banyak Allah sebutkan dalam Al-Quran. Dzalikal kitabu la raiba fih. Ya. Kitab ini tidak ada keraguan di dalamnya. Ya, hudal lil muttaqin, menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Makanya di sini ya, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala menjelaskan bahawa Al-Quran itu merupakan anugerah yang agung. Yang suci kesuciannya, tidak ada kesalahan sama sekali baik dari arah depan maupun arah belakang. Ya, ramai yang mencari kesalahan Al-Quran tetapi mereka tak jumpa, malah mereka menemukan kebenaran. Ya, kalau kita lihat kejadian-kejadian yang berlaku setelah peperangan antara Palestin, rakyat Palestin dan Zionis Israel laknatullah, ramai orang-orang kafir terutama dari barat, mereka membuka Al-Quran, mereka membaca terjemahan Al-Quran dan mereka malah mendapat kebenaran, kebanyakan mereka masuk Islam. Makanya Nabi SAW pernah bersabda, afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Ibadah umatku yang paling afdal adalah baca Quran. Jadi tak ada ibadah yang dapat menandingi daripada membaca Al-Quran. Kerana pahalanya sangat besar. Ya, melainkan solat 5 waktu sehari semalam. Ya, penentunya solat 5 waktu. Semua amal ibadah kita bergantung kepada solat 5 waktu kita. Kita buatlah amal ibadah sebanyak-banyaknya, kebaikan sebanyak-banyaknya, baca Quran khatam berulang kali, sedekah berjuta-juta, puasa sunat setiap hari kecuali hari haram. Tapi kalau tidak solat 5 waktu, tidak dijaga, ya, tetap tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetap yang nombor 1 adalah solat fardu 5 waktu, kerana solat itulah yang akan dipertanyakan, dipertanggungjawabkan lebih dahulu oleh Allah besok di akhirat. Kalau baik 5 waktunya itu, yang lain akan dianggap baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau rusak, bolong-bolong, ya, lubang-lubang, maka yang lain akan dihisap lagi oleh Allah, akan dipertanggungjawabkan. Ya, semakin lama hisapnya itu nanti. Makanya tidak ada yang lebih utama, maksudnya selain dari solat 5 waktu, selain baca Al-Quran. Lah bagaimana dengan baca salawat, baca istighfar? Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya, bagus, semuanya bagus, tetapi masih kalah dengan Al-Quran. Nah, ini ada pertanyaan, ya, pernah ditanya, Ustaz, antara baca solawat ke atas Nabi SAW dan baca Al-Quran itu lebih utama yang mana? Ya, menurut ulama dari Banjarmasin, ya, namanya Tuan Guru Syekh Baqit Al-Banjari. Beliau menjelaskan tentang 2 masalah ini. Bagi ahli fasik, bagi orang-orang fasik, fasik tahu, orang yang sentiasa melakukan dosa. Orang Islam tapi dia buat dosa. Ya. Orang Islam tapi dia bermaksiat, itu fasik.
Makanya orang fasik ini dalam hukum Islam ini agak tegas, tidak boleh jadi saksi, baik pernikahan ataupun saksi ya kis-kis pidana, jinayah, tak boleh. Ada yang mengatakan lagi tak boleh jadi wali pada anaknya ketika menikah, kerana fasik, dia buat dosa terus. Dia Islam tapi dia mencuri, dia Islam tapi dia berbohong, dia Islam tapi dia berzina, dia Islam tapi berjudi, itu fasik. Dia orang Islam tapi suka mengumpat dan sebagainya, termasuk orang-orang yang melakukan dosa. Ya, itu bagaimana? Kalau bagi orang-orang fasik, ya dianjurkan untuk memperbanyakkan solawat daripada membaca Al-Quran. Ya, alasannya apa? Alasannya waqala Anasun radhiyallahu an rubbatalin lil Quran wal Quranu yal'anuh. Banyak sekali orang yang membaca Al-Quran namun Al-Quran itu melaknatnya. Takut orang-orang fasik ini, orang yang selalu buat dosa ini, dia baca Quran malah Qurannya yang melaknat dia sendiri. Itu yang dikhawatirkan. Dia punya jawatan tapi suka menzalimi. Ya, dia bos tapi dia suka zalim pada pekerjanya, fasik. Ya, dia buat dosa kepada pekerjanya. Pekerjanya dipaksa bekerja keras. Ya, dipaksa lebih waktu bekerja tanpa dibayar OT misalnya. Dia zalim. Tapi dia baca Quran. Takut-takutnya dia baca Quran, kebetulan ayat ala la'natullahi 'alal zalimin. Laknat Allah ke atas orang-orang yang zalim, kan terkena pada dirinya sendiri. Betul tak? Dia ahli mabuk, dia suka minum arak, dia suka main judi. Padahal dalam Al-Quran sudah ada hukum haram berjudi dan ya maisir wal khamr. Ya, berjudi dengan minum arak. Sudah ada dah. Kemudian dia ni seorang penipu, suka skema duit orang. Ya, sampai berjuta-juta. Dia baca Quran, takutnya apa? Ala la'natullahi 'alal kadzibin. Dia baca ayat itu, maksudnya apa? Laknat Allah ke atas orang-orang yang berbohong. Jadi dikhawatirkan dia melaknat dirinya sendiri. Makanya orang-orang yang fasik ini sebaiknya dia baca selawat dulu. Ya, perbanyakkan baca selawat kerana di dalam selawat ada rahmat. Ya, dalam selawat itu ada rahmat. Dulu kalau guru kami memberi makna selawat itu sendiri, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita kan maknanya secara umum, ya Allah, ya, tambahkan solawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu kan? Tapi kalau guru saya maknakan apa? Ya Allah, tambahkanlah rahmat ta'zim. Jadi makna solawat tu, salli itu tambahkanlah rahmat ta'zim, menjadi fi'il amar. Ya, permintaan. Perintah, minta pada Allah supaya ditambahkan rahmat yang agung ke atas ya penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti di dalamnya ada rahmat, dalam rahmat ada keampunan. Minta ampun dulu. Lepas tu barulah baca Quran. Yang penting taubat. Ya, bukan apa, takutnya dilaknat nanti. Bagi orang yang soleh, orang yang baik, ahli ibadah, ahli taat, ini digalakkan untuk memperbanyakkan baca Al-Quran. Ya. Sampai-sampai Nabi SAW pernah bersabda, "Man qara'a al-Quran thumma ra'a anna ahadan utiya afdala mimma utiya faqad istasghara ma 'azzamahu Allah taala." Nabi SAW pernah bersabda, siapapun yang membaca Al-Quran lalu ia merasa bahawa seseorang telah diberi sesuatu yang lebih utama daripada yang diberikan kepadanya. Maksudnya kita dah diberi anugerah oleh Allah pandai baca Quran. Allah dah bagi kita anugerah, kita
ringan untuk baca Quran, kita cinta baca Quran, kita senang baca Quran, itu anugerah yang paling agung. Kita dapat menghafal Quran itu anugerah. Tetapi ketika melihat seseorang daripada kalian, mungkin tengok saudaranya, mungkin tengok jirannya diberi kelebihan duniawi, dia merasa cemburu. Ya Allah, aku ini orang yang rajin baca Quran, orang yang taat. Tapi kenapa orang sebelah itu jarang pergi masjid, entah ngaji, entah tak, tapi rezekinya lancar, keretanya gonta-ganti. Raya tahun lepas Alphard, raya tahun ni Wildfire, kan? Rumah sebelah pula tahun lepas Honda City, tahun ini Honda Civic. Wah, dia cemburu. Ini. Faqad istasghara ma 'azzamahu Allah Ta'ala. Maka sesungguhnya ia telah meremehkan sesuatu yang diagungkan oleh Allah Ta'ala. Dia dah diberi anugerah pandai dengan Al-Quran. Harusnya bersyukur. Sudah pasti dia dapat akhirat. Kalau orang yang kita tengok mendapat duniawi, belum tentu dia dapat akhirat. Makanya orang yang seperti itu tadi, itu termasuk orang yang meremehkan anugerah yang Allah berikan yang paling agung kepada kita. Jangan sampai. Kalau sudah ada Al-Quran di dadanya, syukur saja. InsyaAllah. Allah sudah jamin. Kerana itu kalamnya Allah, wahyunya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi jangan khawatir. Makanya kalau ada anak-anak yang hafiz Quran, jangan khawatir masa depannya nak jadi apa. Jangan khawatir, insya-Allah rezekinya tu lancar. Yakinlah dengan perkataan saya. Kerana Allah dah jamin. Begitu juga dulu saya ingat lagi tahun 1994. Sebelum saya berangkat belajar di Indonesia, ada suara-suara sumbang daripada ahli keluarga saya. Dia cakap apa? Nanti kalau mondok, mau kerja apa? Nanti makan apa? Makanya selama saya mondok dari tahun 94 sampai tahun 2010, saya tak pernah lihat namanya ulama, kiai, para santri itu makan batu, itu tak ada. Walaupun hidup susah, tetap makan nasi. Tetap makan nasi. Walaupun tak ada duit, tiba-tiba datang makanan. Ada orang hantar, ada orang kirim. Sebab ini sudah dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Makanya siapa yang berkhidmah kepada Allah, taat kepada Allah, Allah perintahkan dunia untuk melayan dia. Jadi sebenarnya orang yang taat kepada Allah, pernah Allah berfirman di dalam hadis qudsi, ya dunia man khadami fakhdumihi. Ini Allah berfirman di dalam hadis qudsi. Saya ambil di dalam kitab tafsir As-Sawi, Hasyiatus Sawi, syarah tafsir Jalalain. Wahai dunia, barang siapa yang melayaniku, melayani maksudnya taat kepadaku. Apa yang aku perintahkan dia kerjakan. Itu kan melayan. Betul tak? Khidmah. Kita punya majikan. Majikan perintah kita, kita layan perintahnya. Betul tak? Kita punya bos di tempat kerja. Bos suruh buat ini, buat itu. Kita kerjakan. Itu namanya melayan bos. Berarti kita khidmah kepada Allah. Siapa yang khidmah kepadaku, engkau melayanilah dia. Jadi dunia yang datang kepada orang itu, dia tak perlu susah-susah untuk kejar dunia. Wa man khadamaki, dan barang siapa yang melayanimu dunia. Kalau dalam ayat ini Allah memanggil dunia itu dengan panggilan ganti nama perempuan, ki. Kalau lelaki kan ka. Wa man khadamaki, dan barang siapa yang melayanmu wahai dunia. Kenapa dipanggil pakai ganti nama perempuan? Sebab dunia itu seperti wanita, penuh dengan keindahan,
penuh dengan tipu daya. Betul tak? Perempuan kan begitu. Cantik, ya, penuh dengan tipu daya, betul tak? Ya, tengok aja. Ya, kalau waktu bersanding kan wajahnya licin, glowing, tak ada lubang-lubang bekas jerawat. Oh, licin, cantik, alisnya hitam. Ya, setelah habis majlis, masuk bilik, hilangkan makeup, Masya Allah. Kan tak ori jadinya. Nah, ini kan tipu daya, sama seperti dunia. Fastakhdimihi, maka Allah perintahkan dunia mencari pelayanan orang itu untuk diri. Maksudnya apa? Kita yang kita yang melayani di dunia, ya, kita yang mengejar dunia, ya. Dunia bukan datang kepada kita, kita yang kejar dunia. Ini bagi orang yang, ya, mencari dunia sahaja. Ya, makanya jangan khawatir anaknya belajar agama, ya. Jangan khawatir, insya-Allah. Nah, kerana begitu, itu anugerah. Siapa yang punya anak, ya, yang hafal Quran, orang tuanya sudah aman sudah. Ya, besok akan dipakaikan mahkota dan dinaikkan ke atas singgasana di surga oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab anaknya pandai mengaji. Ya, ini berlaku. Ya, ada satu kisah di Indonesia. Ya, bapaknya ini seorang CEO. Kalau CEO berarti orangnya hebat, pandai, bijak, ya. Tapi anaknya ini tak pandai. Kalau periksa nombor corot terus. Ya, periksa nombor corot terus. Setiap kali kalau hari pengambilan buku report card tu akan diumumkan, dipanggil. Jadi nama anaknya itu dipanggil yang terakhir. Jadi bapaknya merasa malu. Pada akhir tahun diadakan majlis akhir tahun, penyampaian hadiah dan juga persembahan dari para pelajar. Ya. Kebetulan pelajar ini mendapat bahagian untuk membuat persembahan. Jadi setelah majlis itu persembahan dari pelajar-pelajar, ada yang buat tarian, ada yang buat lakonan, ada yang buat nyanyian dan sebagainya. Sampai giliran dia, apa yang dia buat? Dia naik panggung, dia baca surah Al-Mulk dengan hafazan. Waktu itu bapaknya belum datang. Dia baca dengan hafazan surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur, sampai habis. Pertengahan bacaannya itu bapaknya datang. Ya, bapaknya dengarlah anaknya baca Quran. Akhirnya pada hampir penutup majlis, ya, dia ditanya, diwawancara oleh gurunya, ya, di atas pentas. Ditanya, kenapa adik yang lain buat persembahan, nyanyian, lakonan, choir dan sebagainya, tapi kenapa adik seorang yang baca Quran? Dia bagi tahulah, saya ini anak yang tak pandai, yang tidak dapat membahagiakan mak bapak saya di dunia. Ya, bapak saya selalu kecewa dengan keputusan peperiksaan saya. Ya, dengan saya menghafal Al-Quran ini, paling tidak nanti di akhirat saya dapat membahagiakan, ya, kedua orang tua saya. Masya Allah. Bapaknya menangis. Ya, bapaknya menangis. Setelah itu bapaknya naik ke panggung, peluk anaknya itu, sudah. Ya. Dia tak mengharapkan nilai dari apa yang diusahakan di sekolah. Nah, ini Al-Quran. Ya, makanya anugerah. Kalau ada anak yang hafal Quran, pandai baca Quran, bersyukur. Ya. Makanya kenapa Nabi SAW mengatakan Al-Quran itu ibadah yang paling utama. Saya ambil hadis ini dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Ya, kitab tentang peringatan bagi orang-orang yang lalai. Kita ini termasuklah lalai.
Saya baca hadis ini baru saya tahu, oh ya Allah, ternyata ada hadis seperti ini. Hadis yang merupakan sebuah solusi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Khalid bin Bashir anil Husain bin Ali an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, diriwayatkan daripada Khalid bin Bashir daripada Sayyidina Husain bin Ali daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya beliau bersabda. Ini tentang keutamaan kenapa Al-Quran itu lebih afdal. Man qara'a al-Qur'ana fis salati wa huwa qa'imun kana lahu bi kulli harfin mi'atu hasanatin. Barang siapa yang membaca Al-Quran di dalam solat, ya, baik solat fardu maupun solat sunnah, lepas Fatihah dia baca surah. Pendek-pendek pun tak apa, yang penting Al-Quran. Ya, yang penting kan sebahagian daripada ayat Quran. Surah Al-Ikhlas, surah An-Nas, surah Al-Kafirun. Silakan, jangan sampai tak baca. Maka dalam keadaan berdiri, ya, dalam keadaan berdiri, maka Allah tuliskan baginya dengan setiap huruf, ya, bukan ayat, bukan lafaz, huruf itu ya alif, ba, ta sampai ya, itu huruf. Setiap hurufnya apa? 100 kebaikan. Kita jangan pandang nombor. Kalau kita tengok nombor, alah Ustaz 100, Ustaz bagi saya 100 ringgit, saya boleh habiskan dalam waktu 10 minit. Habis. Betul tak? Ya, zaman sekarang belanja 50 ringgit pun cepat dah habis. Tengok-tengok belanja 200, 300. Betul tak? Yang tak terasa. Jangan tengok nombornya, tetapi tengoklah nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita tak tahu Allah beri nilainya sebesar apa. Mungkin satu kebaikan itu Allah beri sebesar gunung Uhud. Ya, jadi kalau misalnya satu huruf 100 kebaikan, kalau dapat 100 gunung Uhud, agak-agak kaya ke tak? Ya, kayanya di akhirat lah nanti, kita tak nampak di dunia. Wa man qara'a al-Qur'ana fi sholati qa'idan kana lahu kataballahu lahu bi kulli harfin 50 hasanatin. Dan barang siapa yang membaca Al-Quran di dalam solat dalam keadaan duduk. Ini yang duduk ini kalau sembahyang sunnah. Ya, sembahyang fardu tak boleh sembahyang duduk kecuali sakit, darurat, itu boleh. Ya, tapi wajib dia berdiri dulu kalau misalnya dia mampu berdiri. Dia datang dari rumah ke masjid jalan kaki. Ya. Datang masjid sembahyang langsung duduk. Takbiratul ihram dalam keadaan duduk, sembahyangnya tidak sah. Kerana dia masih boleh berdiri, harusnya dia berdiri dulu, takbiratul ihram. Kalau dia tak tahan berdiri lama, macam saya tadi, sebab kaki saya patah, ya masih patah, belum ditaruh besi, jadi tak boleh nak berdiri lama, langsung saya duduk. Takbiratul ihram dulu baru duduk. Itu kalau tata cara sembahyang duduk ketika solat fardu. Kalau solat sunnah, ya sihat tak sihat, langsung duduk silakan, boleh. Tak masalah, sunnah itu lain. Maka Allah tuliskan baginya setiap huruf 50 kebaikan. Separuh daripada sembahyang berdiri. Ini. Duduk saja dapat 50 kebaikan. Wa man qara'a al-Qur'ana fi ghairi salati kana lahu bi kulli harfin 10 hasanatin. Dan barang siapa yang membaca Al-Quran pada selain solat, ya di luar solat, duduk menanti imam, ya baca Quran, duduk menanti azan, baca Quran, tadaruslah ya. Itu setiap hurufnya Allah bagi 10 kebaikan. Baca, ya dengan membaca ni banyak pahalanya. Kemudian waman istama'a min kulli syai'in
min kitabillah wa huwa yuridul ajra katabalahu bikulli harfin hasanatun. Dan barang siapa yang membaca dan barang siapa yang mendengarkan dengan teliti, dengarkan saja. Dia tak baca pun, dia dengarkan dari sesuatu, ya, sesuatu dari kitabnya Allah, dan dia berharap, dia inginkan kebaikan, maksudnya ganjaran, maka Allah tuliskan baginya dengan setiap huruf satu kebaikan. Tadi baca dapat pahala banyak, malas nak baca dengarkan dapat pahala banyak. Ya, dapat pahala. Ada hadis lain. An Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, wan nadharu ila kitabillah ibadatun. Diriwayatkan daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan melihat kitabnya Allah, melihat saja. Ya, bukan baca, bukan mendengarkan, tengok. Ya, bilik ayat-ayatnya. Cuma tengok je. Itu merupakan ibadah. Kalau ibadah berarti dapat pahala. Dengar, baca dapat pahala, dengarkan dapat pahala, melihat dapat pahala. Makanya, ya, apa lagi kalau tak istimewanya Al-Quran dibanding yang lain, semuanya ada pahala. Malas nak baca, dengarkan. Malas nak dengarkan, bukalah Al-Quran, tengok aja. Kan mudah. Ya, perkara yang paling mudah, ambil wuduk, buka Quran, tengok, dapat pahala. Kan? Jadi tak susah. Tapi kenapa ramai di antara kita tak buat? Termasuk diri saya lah, ya. Kan, samalah. Kenapa tak baca? Ya, senang kan? Tinggal buka, tinggal ambil wuduk, buka Quran, baca. Tak disuruh nulis pun, tak disuruh nyusun pun, tak suruh mengarang pun, baca je. Dah dapat begitu banyak pahala, tapi kita tak buat. Itu yang perlu kita khawatirkan. Ya, perlu kita takutkan. Apa yang perlu kita khawatirkan dan kita takutkan? Jangan-jangan. Jangan Allah memalingkan wajahnya daripada kita. Maksudnya wajahnya bukan seperti kita, itu kan istilah saja. Allah tak nak pandang kita, berarti kita ini jauh daripada Allah. Kita jauh dari rahmatnya Allah. Allah tak ingin kita buat kebaikan. Allah tak nak ingin kita buat pahala. Kan rugi, betul tak? Berarti kita ada salah dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita tak dekat dengan Allah.